basura? Cadê a jovem? Cadê a guerreiro? O grão é o, o grão é o, o grão é o. É a maior torcida do interior do Brasil. seguida pelo Fumagalli, ela vem fechada!